Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. El-Kuddüs, kalp temizliği ve günahlardan arınmak için okunan bu esma, günlük 170 defa okunmalıdır. Ya Kuddüs, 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 Ya Kuddüs,
Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.